Naragsak na isasangbay mo. Daytoy iti may katlo a presentasyon ti arali panlipunan. Dagiti leksyon iti daytoy a presentasyon ket naununig a panagamu kadagiti mangbukel ti kultura ti maysa a probinsya. Ken dagiti dadduma a probinsya a mangbukel ti rehiyon. Nakasaganakan probyanta nga roden. Iti daytoy a leksyon manamnama a may lawlawag mo ti kayat asawen ti kultura ken may ladawan dagiti dua a klase ti kultura. Anya kadi ti kayat nasawen ti kultura intayuman nga rod amwen. Ti tunggal lugar ket adda dagiti aramid ken kababalin a naipasa-pasa manipod kadagiti nagtaudan at tao agingga ita agdama a panawen. Makikita dagitoy iti inaldaw a panagbiag kadagiti na duma-dumang aramid pamati, paramba, kadagiti us-usaren, tuktukar, ken daddumapay. Adda dua a klase iti kultura, material, ken saan ang material a kultura. Adalen dagiti sumaganad a nakasurat. Ti material a kultura, ket dagiti usaren, kawes, taraon, ken pagtaingan. Ti met kultura a saan ang material, ket panagadal, kababalin, gobyerno, pamati, relihiyon, disenyo, ken pagsasao. Amwen tayo dagiti pagdudumaan iti material ken saan ang material a kultura iti bukod tayo a probinsya. Agsubli tayo iti napalabas a panawen. Intayo nga rod iti kultura a material. Umuna, dagiti usaren. Idi ununa a panawen, awan ti usaren dagiti nainsigudan at tao. Naglabas iti panawen na adalda dagiti na duma-duma a wagas iti panangusar kadagiti bambanag para iti inaldaw-aldaw a panagbiag. Makita kadagiti sumaganad a ladawan dagiti naramid dagiti nainsigudan at tao. Inkitigit, pinalinis, ken inasa iti kayat a pakausaranda. May kadua, ket kawes. Napintas dagiti kawes dagiti nagakauna at tao. Agduduma da babaen kadagiti nagapuan ken panangibagay da iti klima ken iti aglawlaw. Kadagiti lalaki ket kamiseta. Daytoy ket akin ngatong arwaten nga awan manggasna. Baag, basit a tela a mausar ti makimbaba a paset ti bagi. Kadagiti babae, blusa. Kawes a mausar ti makingato a paset ti bagi nga addaan ti manggasna. Ti palda ket tela anay barabad iti siket da. Na duma-dumapay nga alahas tinusar dagiti nainsigudan at tao, kas iti singsing, kwentas, aritos, ken porselas. Amin dagitoy ket naaramid manipod iti balito, ken kadagiti nagngingina a bato a pinandayda. Intayo nga rod ituloy ti panagadal iti kultura a material. May katlo, iti taraon. Agsipod ta di amo dagiti nagkauna at tao iti agmula, dagiti kanenda ket agkapu kadagiti baybay, karayan ken kaykayo iti kabakiran. Napalabas iti manu atawen, nasursuro da iti agtalon, iso anay nayon iti bagas a kanenda. Iluto da daytoy iti pariyok wenno iti kawayan. Usarenda iti imadalaeng amangan manipod iti bulong ken sabot tinyo. Wenno may sa apaset ti kawayan a paginumanda. Iti may kapat a kultura material ket pagtaingan. Awan ti permanente a pagtaingan dagiti nainsigudan at tao. No ani a lugar ti pakadanunan da ket ison ti pagyananda. Iti panaglabas ti panawen na adalda ti agaramid iti balay manipod iti kayo, kawayan, kugon, ken garami. Iti datarna ket naaramid manipod iti kawayan anangato manipod iti daga. Iti sirok iti datar ket maususar a pagidulinan kadagiti kayo. Us-usaren nga agtalon ken pangyapunan iti aywan a dingwen. Intayon iti may kadua a klase ti kultura. Ti kultura asaan ang material. Umuna ket panagadal wenno edukasyon. Saan ang napadasan dagiti nainsigudan at tao iti simrek iti pagadalan wenno nagadal. Sinursuro da iti agsurat ken agbasa babaen kadagiti kapadasan da ken iti inda panagobserbar iti aglawlaw. Dagiti babae ket nasursuruan da nga agluto, aglaba, agaywan iti ubing ken dadumapay nga aramiden ti uneg ti balay. Dagiti met lalaki ket nasursuruan manipod kadagiti amada nga agtalon, agmula, agkalap, ken aganok para iti inaldaw-aldaw a panagbiagda. Ti may kadua ket kababali.
Adu dagiti kababalin dagiti nangsigudan at tao. Kas iti panagserbi iti lalaki, iti pamilya, iti asawaen na, no sakbay nga agkalaysada. Agsakdo iti danong, agbalsik iti kayo, ken tumulong iti taltalon. May sapay a kababalin ket ti panangited iti lalaki, iti sabong kadagiti naganak iti babae. Iti makunkuna a sabong ket alahas, balay, ken daga. Intayo pay nga rod amwen dagiti kultura a saan ang material. Gobyerno. Manipod idi ununa na panawen, agdan ammo dagiti nagkaunat at tao may panggep iti gobyerno. Pinanaganan da iti barangay iti gobyerno da. Agdagop iti 30 aging gana iti sangagasot a pamilya iti magbukel iti barangay. Dato met tinagan ti pangulo da. Ti dato ket isu ti magkita ken mga ramid dagiti linteg iti lugar da. Sumaruno ket pamati. Bathala ti awag iti Diyos dagiti nangsigudan at tao. Ibilbilang da nga isu ti kangatuan ken kadakkelan iti turay. Mamati da nga adamay sa lugar a pagpapanan dagiti kararwa. Mamati da pay anabileg ti panagari dagiti Diyos iti baba, engkanto, anito, init ken bulan. Dagiti pay iti kultura asaan ang material. Disenyo. Makita ti disenyo kadagiti nakaukit ken nakakitikit iti bubong dagiti pagtaengan dagiti nangsigudan at tao. Na duma-duma a disenyo ken korte iti makita kadagiti alikamenda kasi ti lampara, baul ken dadumapay. Ti maudi ket pagsasao. Nasurok asa nga gasot a pagsasao ti usarenda dagiti nainsigudan at tao nga adda ti probinsya ken rehiyon tayo. Mairaman kadagitoy iti pagsasao a Tagalog, Ilocano, Pangasinan ken dadumapay. Nagragsa nalpas manen a naadal tayo may panggep iti kultura.